Cześć, siemano. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, jakie są wady, zalety, bądź też po prostu różnice między grą solo, w duo czy w Team Huncie. Jak wiemy, Tibia to gra MMO i pozwala nam łączyć się z graczami z całego świata i tak naprawdę meritum Tibi jest interakcja. Natomiast wiadomo, nie każdy ma jakoś mega dużo czasu na gierkę i jest bardzo dużo graczy casualowych, którzy po prostu gdzieś tam jak mają wolną chwilę wbijają sobie na gierkę, żeby sobie po prostu popykać. I bardzo często są to gracze, którzy jednak decydują się na rozgrywkę głównie solo. Natomiast dlaczego? No gdzieś tam właśnie to z tych różnych wad lub bądź zalet tych trzech rodzajów rozgrywki właśnie wynika. Oczywiście, grając solo, przede wszystkim ale to największa zaleta jest taka, że nie jesteśmy od nikogo zależni. Nasz czas jest wtedy, kiedy my go mamy. Możemy sobie pograć wtedy właśnie, kiedy my mamy czas. Nie musimy się z nikim umawiać, nie musimy się do nikogo dostosowywać. I to jest przede wszystkim chyba tutaj największy właśnie punkt, dlaczego gracze casualowi wybierają typ rozgrywki właśnie solowej. No bo po prostu wtedy, jak tylko mają czas czy ochotę, mogą sobie popykać. No i też, że tak powiem, w tym momencie nie jesteśmy tak bardzo zależni od miejscówek, tak? No bo jeśli chodzi o Team Hunt, no to gdzieś tam pod Team Hunt miejscówki są dość ograniczone, tak jak powiedzmy pod duo. Natomiast jeśli gramy solo, no to tych miejscówek jest bardzo dużo. Już pomijając to, że grając solo, to tak naprawdę nie musimy skupiać się gdzieś tam na expieniu czy profitowaniu. Możemy robić łapać się z kimś w bossy, jakimiś losowymi teamami. Możemy sobie robić jakąś bestiareczkę, no albo po prostu możemy iść expić, tudzież profitować solo. Jak jest poza tym tego plus? No jeśli idziemy gdzieś profitować, oczywiście na różnych przedziałach levelowych gdzieś tam ta sytuacja będzie wyglądać troszeczkę różnie, tudzież się zmieniać, natomiast często jest tak, że po prostu jeśli idziemy na profit, no to lepiej się to opłaca solo, no bo gdzieś tam jest wiele miejscówek, które Deoperate mają uzależniony od jakichś grubszych itemków. No i to, że idąc w dwie osoby czy w Team Huncie zabijemy tych mobków dużo więcej, to nie znaczy, że tych drogich itemów wypadnie nam dużo więcej i często zdarza się właśnie tak, że bijąc jakąś miejscówkę solo jesteśmy w stanie zrobić więcej profitu niż jak podzielimy się potem na 2, 3 czy 4 osoby. Takim przykładem może być czy Ingol, czy nawet nie wiem, jakiś Roszyk, czy coś. Jest bardzo dużo miejscówek, gdzie po prostu bardziej się opłaca iść solo niż iść w jakimś teamie, jeśli chodzi o pieniążki oczywiście. Natomiast minusem jest to, że wykręcić dobrego expa solo już jest naprawdę ciężko. Wiadomo, nie mówimy tutaj o jakichś wysokich levelach, gdzie na przykład 1300 Knighty idą sobie solo na Kobry i robią 9 milionów na godzinę expa. Tylko bardziej bym tutaj skierował się gdzieś w jakieś przyziemne 500, 600 levele, no to wykręcenie solo expa dobrego no nie jest takie proste. Oczywiście gdzieś tam magami mamy te elfy, gdzieś tam knightami też coś sobie możemy znaleźć, natomiast idąc w Team Huncie na pewno jeśli chodzi o expa wyciągniemy dużo lepsze liczby niż bijąc cokolwiek solo. No i to jest właśnie minus, że jeśli chodzi o expa w gierce solo cyferki jest wyciągnąć ciężko. Co więcej, no wiadomo, gdzieś tam jakieś questy, bossy, no tak naprawdę tutaj możemy próbować szukać sobie teamów z doskoku, żeby to wykonać, więc to nie jest jakiś tam, powiedzmy, nie traktowałbym tego jako problem. Natomiast gdzieś tam pomiędzy Team Huntem a grą solo jest gierka duo. No jeśli chodzi o duo, największy problem to są właśnie miejscówki, bo tak naprawdę samego już kompozycji duo, no to mamy albo Druid Knight, albo Druid Paladin. To są raczej takie standardowe kompozycje. No wiadomo, czasami gdzieś tam jakieś pary z MS-em się robi, czy coś w ten deseń. Natomiast to na pewno już nie jest tak wydajne jak duo z Druidem.
Też oczywiście zdarzają się na przykład duo dwóch magów, tak, gdzieś tam, natomiast to też już tutaj problem pojawia się taki, że po prostu pula miejscówek jest ograniczona. Co gorsza, jest dużo miejscówek, które po prostu w duo są mało wydajne, bo na przykład w duo na nich wykręcicie mniej profitu niż solo, natomiast exp w duo będzie niewiele większy niż robicie go tam solo i to jest największy problem grania w duo, tu mi się wydaje. No bo plusem na pewno będzie to, że łatwiej się dogadać w dwie osoby, jeśli chodzi o ramy czasowe czy o miejscówkę, niż stałym teamem, tak, czteroosobowym. Jeśli chodzi o takie tego typu plusy między graniem solo, duo, a w teamie, na pewno plusem jest to, że grać solo jest po prostu łatwiej, bo nikt tak naprawdę niczego od nas nie oczekuje, nikt na nas nie polega, więc po prostu jeśli coś zmaścimy albo po prostu będziemy sobie klikać na spokojnie, no to też nikt nie będzie na nas presji stwarzał, że nie wiem, robimy za małe cyferki, za mało dipsa, za mało leczymy i tak dalej. Natomiast granie w duo jest o niewiele bardziej skomplikowane, a wręcz wybacza dużo więcej błędów, też gdzieś tam jak się trafi komuś jakiś disconnect, jakiś lag, coś ten deseń, no to też jest to ten plus, że zawsze ta druga osoba będzie miała szansę, żeby nas uratować przed śmiercią, czy to druid wyleczyć, czy to knight jakieś tam potworki odciągnąć. I tu jest gdzieś tam taki duży plus grania już nawet w duo, tak? Natomiast jeśli chodzi o Team Hunt, no to tu zaczynają się schody. Po pierwsze, wszyscy członkowie drużyny muszą gdzieś tam dogadać się godzinowo. Wiadomo, tutaj problem już w pewnym momencie, jeśli traficie na drużynę taką, która koniecznie chce tryhardować, codziennie robić Team Hunt, no to w pewnym momencie zaczyna się układanie już życia troszeczkę pod tibie, co osobiście sam przeżyłem i nie do końca mi to na dzień dzisiejszy na przykład odpowiada. Gdzieś tam już zaczynacie, im bardziej wiążecie się w Team Huncie, tym bardziej żegnacie się z gierką casualową, no bo ciężko jest też znaleźć drużynę, która będzie miała podobne podejście do gierki, czyli jest Team Hunt, to jest, nie, to nie ma trudno, tak? Zawsze gdzieś tam ktoś będzie miał jakieś swoje plany, cele, ambicje i może wywierać jakąś presję, nacisk w jakimś kierunku, żeby robić częściej hunty, albo ktoś po prostu będzie miał problemy, nie będzie miał czasu i będzie chciał często skipować hunty. No i to tu zaczyna się problem. To jest taki pierwszy i najważniejszy, największy problem, jeśli chodzi o grę w Team Huncie. Właśnie to, że trzeba się 4 osoby muszą znaleźć w tym samym przedziale godzinowym czas, żeby pograć w gierkę. No i przede wszystkim to jak idziecie na Team Hunt i już zbierzecie się w 4 osoby, to nie pójdziecie sobie na, nie wiem, na Rosza na pół godzinki, tylko idziecie na jakąś tam miejscówkę na przynajmniej te 2 godziny zazwyczaj się Team Hunta robi. No plus jakieś spakowanie, plus dojście na respa, ewentualnie jakaś przerwa, no już macie te 2,5 godziny, musicie sobie zarezerwować na takiego hunta, no i wiadomo, że nie każdy może sobie pozwolić, żeby tak po prostu codziennie czy co drugi dzień wygospodarować sobie te 2,5 godziny z życia po to, żeby iść na Team Hunt. Drugi problem, jaki się pojawia, to różnice charakterów. No bo wiadomo, ludzie są różni ludzie grają w trybie gry, ludzie mają też różne cele w samej gierce. Więc często te różnice charakterów, wiadomo, jakieś pojawiają się kłótnie, nieporozumienia, tak dalej. No i czasami to też potrafi nawet odebrać chęć do grania, jeśli ciężko się czasami dogadać, zaczynają się jakieś fochy tego typu rzeczy, no to jest taki kolejny minus i problem gry w Team Huncie, który na pewno się pojawia. No i trzeci, może nie minus, może to nawet bym powiedział, zależy jak na to patrzeć, może to być minus, może to być plus. Gra w Team Huncie jest dużo bardziej wymagająca, bo gierka staje się dużo bardziej dynamiczna niż kiedy gracie w solo czy w duo. Wiadomo, wszystko zależy też od przedziałów levelowych, wszystko zależy od miejscówek, które bijecie. Natomiast tak jakby im wyższy
im cięższa miejscówka, im lepsze cyferki chcemy e, wykręcić, a wiadomo, że jeśli gramy w Team Huncie, no to często ktoś z drużyny może mieć jakieś parcie na cyferki i wywierać w tej kwestii presję. Tym bardziej w tym momencie dynamiczna staje się rozgrywka i dużo trudniejsza. Macie dużo więcej rzeczy do ogarnięcia, za dużo więcej rzeczy jesteście odpowiedzialni, bo tak naprawdę już nie odpowiadacie tylko za siebie, odpowiadacie za całą drużynę, bo wasz błąd może kosztować deskę innych w teamie, czy tam nawet całego teamu. Wiadomo, zależy gdzie pójdziecie, jaką miejscówkę i tak dalej. No natomiast powiedzmy, że tutaj sobie ponarzekaliśmy, no ale jakie są plusy grania w tym huncie? No na pewno cyferki. No cyferki, jeśli chodzi o expa, na pewno wykręcicie więcej w Team Huncie i to naprawdę dużo więcej wykręcicie w Team Huncie. Możecie iść na lepsze miejscówki, na dużo bardziej takie, które stworzą wam dużo większe wyzwanie, no bo wiadomo, solo to raczej bijemy tam, gdzie mamy na tyle duży level, żeby sobie w miarę łatwo poradzić. Natomiast tu gdzie idziemy w Team Huncie, no to wiadomo, już mamy biblioteki, mamy Solvara, mamy jakąś Gnomperomę i tak dalej, to już są dużo większe wyzwania niż bicie czegoś w jakiś tam solo miejscówek. No to jest na pewno duży plus, czyli progres w gierce zaczynacie robić dużo szybszy. No macie szansę tak naprawdę balans między profitem a expem w Team Huncie jest dużo lepszy zazwyczaj niż w jakimś tam duo. No jeśli chodzi solo, no to wiadomo, ten profit może być lepszy, choć wcale nie musi. No wiadomo, wszystko zależy od przedziału levelowego, o jakim rozmawiamy. Natomiast na pewno expa albo stosunek expa do kasy lepszego wykręcicie w Team Huncie. I to jest na pewno duży plus. Co więcej, no na przykład dla mnie osobiście, póki sobie pykałem coś tam solo, no to nie przeszkadzało mi to. Natomiast jak już pograłem trochę w Team Huncie, to granie solo przestało być dla mnie satysfakcjonujące. No bo właśnie ze względu na dużo niższe cyferki niż gdzieś tam w duo, czy przede wszystkim w Team Huncie, to solo mi się po prostu grać przestało chcieć. Właśnie na różnicę w tempie progresowania i tak dalej. Dlatego przede wszystkim musimy się zastanowić, czego oczekujemy od gierki, ile mamy czasu, co jest dla nas istotne, czy chcemy sobie wpaść, pochillować, poklikać w pulpit. To gierka solo oczywiście jak najbardziej, nie mówię, że nie. Naprawdę w Tibie można fajnie solo popykać. Jest dużo kontentu dla solo graczy. Natomiast na pewno gdzieś tam, jeśli chcecie zakosztować takiego endgame'u, jeśli chcecie naprawdę jakieś takie bardziej większych wyzwań, no dużo większej emocji, no i przede wszystkim interakcji między ludźmi. No nie każdy chce tej interakcji z innymi ludźmi, no bo wiadomo, czasami z niektórymi ciężko się dogadać i tak dalej. No to naprawdę wtedy dużo przyjemniej na przykład mi spędza się czas rozmawiając z ludźmi na TeamSpeaku w trakcie hunta, niż jeśli biję bezmózgo sobie jakąś tam miejscówkę solo, tak? Chociaż czasami takie dni też są fajne, żeby się wyciszyć, odmurzyć totalnie, pobić sobie coś solo, spoko, ale na przykład dla mnie to jest troszeczkę jeszcze inaczej, no bo ja jak biję solo, to i tak przeważnie mam odpalonego streamka, więc ja sobie porozmawiam z czatem, podyskutujemy sobie i tak dalej, więc tak jakby ten element, że brakuje mi rozmowy czy coś takiego z kimś, żeby ten czas jakby dodatkowo zapełnić, no to u mnie troszeczkę się bilansuje właśnie dzięki streamom. Natomiast osobiście, gdybym miał tak grać tylko solo expić, to by mi się po prostu nie chciało, bo ten czas mi się po prostu wtedy dłuży. Natomiast wiadomo, jeszcze jak mamy jakiś fajny teamek, fajnych ludzi, możemy sobie pośmiać, pożartować i tak dalej, no to na pewno dużo prędzej ten czas nam będzie mijał, dużo szybciej będzie rozwijała się nasza postać, no i to są takie, wydaje mi się, największe plusy, jeśli chodzi o granie w Team Huncie w porównaniu z gierką solo. Natomiast wiadomo, tak jak mówiłem, jeśli ktoś nie ma dużo czasu na gierkę, jest bardziej
casualowym graczem, gdzieś tam sobie chce popykać kilka godzinek w tygodniu powiedzmy, no to wiadomo, o Team Hunt będzie mu ciężko, ale też znajdzie sobie na pewno sporo ciekawych rzeczy do robienia solo, tylko no to już jest tak naprawdę w zależności od tego, czego od tej gierki oczekujemy. Czy chcemy się wychillować, czy chcemy się odmurzyć, czy chcemy progresować, czy mamy jakieś inne cele, jakaś walka o topkę w jakiejś statystyce, no to wszystko zależy właśnie od naszego podejścia. Natomiast tak jak mówię, każde podejście jest dobre, każdy gra w komputer tak jak lubi, każdy ma gdzieś tam swoje wyzwania, swoje cele i na tym się powinien tak naprawdę skupić, no bo przecież nikt nam nie będzie mówił, jak mamy grać w grę komputerową, prawda? Więc jeśli ktoś się lubi bawić solo, to sobie może popykać solo. Jeśli woli sobie pograć w Team Huncie, przyspieszyć swój progres, przeskoczyć jakieś tam szybciej etapy gierki, no to wiadomo, że Team Hunt będzie dla niego lepszym rozwiązaniem. Każde z tych podejść ma plusy, każde ma minusy. No ja osobiście wolę mimo wszystko grać w Team Huncie, no ale ja jestem cyferkowiczem, więc troszeczkę inaczej też na to patrzę. Natomiast wiem z doświadczenia, że na przykład streamuje mi się lepiej i gdzieś tam też często ludziom się lepiej ogląda te streamy, kiedy gram solo, no bo wiadomo, wtedy mam więcej czasu na czytanie czatu. Ta gra jest mniej dynamiczna, mniej wymagająca, tak jakby mojego skupienia, mojej uwagi, no i mogę się bardziej rozpraszać innymi rzeczami, które mnie otaczają. Nie muszę się tak bardzo koncentrować na gierce i to jest też tak jakby kolejny plus grania solo, że tak jakby to jest tylko i wyłącznie nasz czas i to jakby nim dysponujemy, to jest nasza sprawa. Jeśli chcemy zrobić sobie w trakcie hunta przerwę, to sobie ją robimy. Jeśli mamy ochotę pograć pół godziny, gramy pół godziny, 3 godziny, 3 godziny. Jeśli gdzieś tam w trakcie chcemy stanąć, to mamy odpalonego boosta, to jest nasz boost, nie marnujemy nikomu ani pereja, ani boostów, tylko i wyłącznie sobie, więc tak naprawdę tutaj gdzieś upatrywałbym decydowania się, czy szukać Team Huntu, czy jednak skupić się raczej na gierce solo, czy po prostu grając w Team Huncie, no to odpowiadamy też za czas innych ludzi i no ja uważam, że czas swój nawzajem powinniśmy szanować. Ja bardzo nie lubię się umawiać na przykład na Hunta, jeśli nie jestem pewien, że będę mógł być, albo jeszcze bardziej nie lubię, jak ktoś w ostatniej chwili pisze, że jednak nie da rady, albo że mu się nie chce, albo coś w tym stylu. No i po prostu na przykład ja sobie ustawiłem sobie pod to, żeby tego hunta zrobić, a 15 minut przed dowiaduję się, że go nie ma, no a mogłem ten czas po prostu zagospodarować inaczej. Także też właśnie trzeba pod tym kątem popatrzeć, że jeśli decydujemy się na granie w teamie, no to trzeba już się liczyć, że w jakiś sposób wpływamy na to, jak czas planują sobie inni ludzie, którzy są w naszym teamie i gdzieś tam też powinniśmy ten czas szanować. Natomiast grając solo, to robimy co chcemy, tak. Mam nadzieję, że tak mniej więcej nadpuściłem, jakie są różnice. Wiem, że bardziej skupiłem się tutaj na tej stronie bardziej interakcji międzyludzkiej niż na samej gierce, no bo tak naprawdę różnice między grą solo a w teamie właśnie na tym się głównie opierają, no właśnie na tej interakcji międzyludzkiej, na kooperacji, współpracy z innymi graczami, nie na samym klepaniu jakichś tam potworków, klikaniu w pulpit. Natomiast gra solo to jest właśnie takie, dla mnie przynajmniej to jest takie typowe odmurzdzenie, że idę sobie na jakieś potworki, biję sobie je przez godzinkę, półtorej czy 30 minut nawet, żeby totalnie odciąć się od wszystkiego, nie myśleć i tak po prostu typowo odmurzyć po pracy. No, ale to jest gdzieś tam moje podejście do gierki, które dla mnie jest tylko hobby i zabawą. Niektórzy mogą patrzeć na to też inaczej, więc wiadomo, każdy, tak jak mówiłem, gra w komputer tak jak lubi. Na dzisiaj, w dzisiejszym filmie to już chyba wszystko. Ja się z wami żegnam. Jeśli pogadanka wam się bardziej niż film podobała, no to zostawcie oczywiście łapy w górę, napiszcie w komentarzu, jak wy podchodzicie do gierki, czy jesteście bardziej casualowcem, czy jednak cyferkowiczami i dla was bardziej liczy się progres, żeby jak najszybciej się ta wasza postać rozwijała.
No i oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, no bo z tego co widzę po statystykach, to jakieś 70% oglądających kanał nie subskrybuje. No wiadomo, algorytm działa jak działa, zawsze to gdzieś tam te moje zasięgi podbije. No i im powiedzmy zasięgi są szersze, im te cyferki na YouTubie, jak już mówiłem, jestem cyferkowiczem, im lepiej te cyferki wyglądają, tym bardziej mi się chce kręcić dla Was kolejne filmy i bardziej mnie to motywuje. Także trzymajcie się, cześć, powodzenia.